Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Сара сколлегацәа ишәзеиҭаҳҳәоит иахьатәи амш иалагӡаны имҩаԥысыз ахҭысқәа ртәы. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Абылтәы ахә иацлаӡом. Аекономика аминистрраҿы имҩаԥгаз аилатәара иалахәын абылтәы ҭирҭатә наплакқәа реиҳабацәа. Имшира азгәеиҭоит адунеитә ԥсхаҵара зауз афизикатә теориа автор, аԥсуа ҵарауаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Расим Камлиа. Аԥхынтәи ашкол аҳәаақәа ирҭагӡаны афизика амаҭәар зҭиуа арҵаҩцәа Аҟәа аӡфымца станциаҿы апрактикатә лекциа рзымҩаԥган. Абылтәы зегьы ирызхоит, ахәгьы иацлаӡом. Абри атәы рҳәеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган имҩаԥылгаз аилатәараҿы. Уи иалахәын абылтәы ҭирҭатә наплакқәа реиҳабацәа. Ажәабжь ацылҵоит Фатима Гергиаԥҳа. Аԥсны аус руеит абылтәы наплак дуқәа ԥшьба, урҭ рахьтә акы ҳәынҭқарратәуп. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа ирхырҟьаны лаҵарамзазы абылтәы ахәԥса шьҭыҵит. Анаҩс излеилкаахаз ала, уи зыхҟьаз аҭира ҳәа абылтәы ахьааргоз ахә иахьацлаз ауп. Ари афакт ауааԥсыра агәынамӡара рызцәырнагеит. Атәыла анапхгара анефтә аалыҵқәа рыхәԥса аҭышәнартәаларазы ацәажәарақәа мҩаԥыргеит. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган абылтәы ҭирҭатә наплакқәа реиҳабацәа аалыԥхьеит анефтә аалыҵқәа рџьармыкьаҿ иҟоу аҭагылазаашьа лзеиҭарҳәарц азы. Кристина Озган илҳәеит ҩымчыбжьа раԥхьа ишеиԥылахьаз, убри аахыс зҽызыԥсахыз, иахьатәи ҳҭагылазаашьа зеиԥшроу ҳәа илызцәырҵыз азҵаарақәа рылҭеит анаплакыҩцәа. Иахьа ҳалацәажәар ҳҭахуп абылтәы аҭагылазаашьа, нас абылтәы ахә зеиԥшроу уажәы азаправкақәа рҿы иҟашәҵо аус. Прошло уже практически две недели. С учётом того, что мы обсуждали ранее, какие у вас сейчас остатки, какая цена у вас. Знаю, что у некоторых произошло снижение, у некоторых пока цена держится. Какие меры предприняты, какие прогнозы? Аиԥылара иалахәыз анаплакыҩцәа ирҳәеит абылтәы азымхара шрымам, иҵегь Аԥсныҟа амҩа ишықәу абылтәы, аха аидара маҷк иагханы иҭалар шалшо, уи еиҳарак изыхҟьо ауаа ныҟәызго адәыӷбақәа аԥхын аамҭазы иахьырацәахаз шакәу. Абылтәы ахәԥса агырхара азҵаара иазааҭгыло ирҳәеит Роснефть аҿада егьырахь абылтәы ҭаҭәарҭақәа рҿы 2-3 мааҭ рҟынӡа ишагдырхахьоу, акызаҵәык адизель ахәԥса агырхара залыршахом, рҳәеит дара. Ареспубликатә унитартә наплакы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилахәыра аиҳабы Рамаз Џьопуа ицәажәараҿы иазгәеиҭеит, абылтәы аҭира знапы алаку зегьы еидгыланы ахәԥса иахьынӡалшо иагдырхар шакәу. Аус еицаауп, алыҵшәа ҟалоит, иҳәеит иара. Ҳара зегьы ҳажәа еибакны, ҳажәа акы акәны, мааҭк, 2 мааҭк иадамзаргьы ҳазлахар, ҳауаажәлар иҭабуп ҳәа ҳарҳәоит, уаҳа ҽакы акымзарак, уаҳа ҽа чынк ҳанаҭаӡом уи. Абарҭ абри рылшеит рҳәоит, абри ауп хықәкыс ишьҭаҳхыша. Аминистрцәа реилазаара ишәыдышәкылаз ақәҵара ахәԥсақәа рзыҳәан абарҭ апроцентқәа ирыхәаԥштәуп. Сара ирацәоуп ҳәа изысыԥхьаӡоит, аахәара аҟынтә аҭира аҟынӡа иҟоу апроцент. Ирацәоуп. Аекономика аминистр Кристина Озган анаплакыҩцәа иралҳәеит, хәмариала иаахәан иаарго абылтәы мчыбжьык ашьҭахь ахәԥса шьҭыҵыргьы, дара азин шрымам иахьа ишьақәырӷәӷәо ахә ацҵара. Ҳара ҳарҭаан иаҳбеит абылтәы ҭирҭатә ҭыԥқәа. Иҳәатәуп араҟа урҭ рыхәԥса шылбааргаз. Ахәԥса шыҟац иаанхоит Роснефть заҵәык аҿы. Ауааԥсыра ирҳәон абылтәы ахәԥса ахьылбааргаз ишырнырыз. Конечно, на 3 рубля иаҳа еиӷьуп. Иахьагхаз даара ҳгәы иахәеит. 49 мааҭ иаԥсоуп, иҵегь агхар, иҵегь ибзиан. Ауааԥсыра ишԥарнымро, есымша умныҟәар ауама, егьыс, нас абылтәы ахәан маҷу, нас бзиоуп, конечно. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳреспубликазы лассы-лассы ацхыраара ҟаиҵоит Аԥсны анҭыҵ инхо аусҭкылаҩ Рубен Татулиан. Убас иара ихарџьала Аԥсныҟа иаагоуп ацхыраара лас амашьына, афымцанхамҩа аусзуҩцәа рхы иадырхәо атехника ҷыда, ашкол хәыҷқәа ныҟәызго автобусқәа, еиуеиԥшым автомашьынақәа. Гаграҟа иааган Лада Нива ҳәа изышьҭоу амашьына ласқәа хәба. Урҭ рызшахоит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети Аҟәеи Гагреи рраионқәа Аԥсны иҟоу аерманцәа реилазаара аофис хада. Ҳаиҿцәажәараан ацхыраара ҟазҵаз Рубен Татулиан иҳәеит ԥхьаҟагьы ацхыраара шыҟаиҵало. Мы решили, что это Абхазский госуниверситет, потому что нуждаются наши студенты. Поэтому вот Решили в первую очередь отдать студентам, в вторую очередь мы городу Сухум, потом есть Сухумский район, есть Гагринский район. То есть вот по всем районам мы вот так вот решили передать все эти автомобили. Мы Министерству здравоохранения Республики Абхазия передали несколько скорых автомобилей, плюс в обязательном порядке будем и дальше это делать. Сейчас вот буквально, как мы и обещали, это вторая партия машин. Сейчас мы дальше продолжаем. Вот буквально в течение месяца будут детские автобусы, которые мы также передадим. Мы уже решили, в какие школы, в какие районы, где нуждаются, в лице Галуста Парнаковича. Плюс к этому мы в обязательном порядке советовались это с президентом, потому что, в принципе, это Аслан Георгиевич и его инициатива, и моя инициатива, чтобы мы могли совместно решить, что, куда и зачем, где больше всего сейчас нуждающихся. Поэтому, конечно, да, конечно, те, кто в первую очередь сейчас нуждается в этом, мы в первую очередь вот по нашей мере возможности всё это делаем и обязательно будем передавать. Имҩаԥысит акультура аминистр Даур Ақаиба Шьамтәылатәи Арабтә Республика акультура аминистр Любан Мушавехи рвидеоконференциа. Аминистрцәа азааҭгылеит акультура ахырхарҭала аимадарақәа рырҿиара иадҳәалоу азҵаарақәа. Мышқәак раԥхьа Мысра ихыркәшахеит ҩ-цҳак рыргылара. Араҟа инхо ауааԥсыра рзы ари ахҭыс аҵак ду амоуп. Уажәы шәара ижәбо амашьына цҳа хҵан мышқәак раԥхьа. Ари ааннакыло аҵакы ахәшьара даара иуадаҩуп, избан акәзар, ацҳа еимнадоит хқыҭак. Мрагыларахь Гәдоуҭаҟа узго Мгәыӡырхәа иалсуа амҩа, мраҭашәарахь Блабырхәа иалсны Мысратәи ҳәа изышьҭоу аҳәынҭавтоинспекциа апост ахьгылоу ареспублика амҩа хада аҟынӡа. Абасалагьы уи иалнаршоит абрантә Гәдоуҭаҟа ма Гаграҟа ицо анхацәа рымҩа аркьаҿра. Ари нас шьҭа 15 шықәса ҵуеит, аӡы ҩышьҭыҵын, абри ацҳа ижәбогьы абри аҭыԥ аҿгьы, алаҳтәарахьгьы аӡы иагеит. Абри даара ауадаҩрақәа рызцәырнагон Мысра ҳабла инхоз, иакәшан ицар акәхон. Хазы Мгәыӡырхәа ҳаблара иаган инхо рызегьы ԥыҭҩык иахьа 10-ҩык, 20-ҩык рҟынӡа Мысра адачаҿы аус зуо, апансионат аҿы аус зуо, даара ирцәыуадаҩын ацара. Жәларбжьаратәи организациа иҟоу, Халал Траст ҳәа иҟоуп, убарҭ ахаҭарнакцәа, Исмет Енвер-иԥа Зааде ҳәа дыҟоуп, Адгәыр Гәыбаз, убарҭ абра Мгәыӡырхәа ақыҭан ииз иааӡаз роуп. Абри ҳапроблема рдыруан, дара аус ихыруо реиҳабы ираҳәан, ирацәажәаны, абри ацҳа ижәбо, хымз ахала аҵыхәала ишьақәыргыланы, иагу, иабзоу, абри асы леим, ақәа леим, абри аӡын дуӡӡа изыхәҭаз зегьы иманшәаланы иаҳзыҟарҵеит. Абри ацҳа уамак инацәыхарамкәа ихҵоуп даҽакгьы, атрадициала асовет аамҭазы иахьа Мгәыӡырхәеи Мысреи аԥхынрыԥшьаҩцәа рацәаҩуп. Урҭ шьапыла акәымзар, машьынала амшын ахь анеира рылшомызт. Насгьы иазгәаҭатәуп абраҟа ишгылоу аҭоурых ҵакы змоу амбаратәи абаа. Уи ацҳа амшын шыҟоу лцәырҵуп, амбара абаа ҳәа иашьҭоуп, нас, аԥшьбатәи, ахәбатәи ашәышықәсқәа раан идыргылаз араԥшьаҩцәа зҭаауеит азыҳәан, амшын ахь алеира ацәыцәгьан, уигьы уҭысны уцар акәын. Ҳаҷкәынцәа ҳарҭ ара инхо иароума, аҩныҵҟатәи абиуџьет ҳхы иархәаны, араион аиҳабыра, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит, араион аиҳабыра, урҭгьы ацхыраара сырҭеит, атехника аума, иахьысҭаху, дара аҷкәынцәа ара игылоу аӡәы асварка акышьа идыруан, аӡәы раствор еилырхшьа, изхысҳәаауа абарҭ рызегьы ҳаицхырааны, арҭгьы ахьынӡаҿыз, аригьы ҳаицхырааны, анахьгьы арахьгьы иманшәаланы ҳаилгеит. Хыхь ишҳәаз еиԥш, абарҭ ацҳақәа рыргыларазы ацхыраара ҟарҵеит Жәларбжьаратәи аиҿкаара Ҳаилоу Траст, араион ахадара, афымцанхамҩа аусбарҭа, ақыҭауаа. Урҭ зегьы иҭабуп ҳәа рарҳәоит абраҟа инхо. Ибзианы иҟарҵои иара? Избаҟаӡам, изыбзиоу жәымбои, шәахьахәаԥшуагьы ижәбоит изыбзиоу. Ари зымбаӡацызт. Ари амшын ахь ҳазлацо ауп. Уигьы ҷыгәӡа иҟаиҵеит. Уи ари иҟаиҵеит, еиҿикааит, сыкәхшап. Аӡы збахымҵоз, ани шәымбои, ҵаҟа иахьыҟаз, асинкарқәа хықәоуп. Ақәа анлеилак, ақәаршыҩқәа анлеиуагьы ацҳа, абарҭ асинкарқәа аманы ицон. Иҟазҵаз срыкәхшоуп, иҭабуп идуӡӡаны, ҳқыҭа ахьӡала исҳәар сҭахуп, ақыҭаҿы иқәынхо ауаа рыхьӡала, даара ацҳа бзиа ҳзыҟарҵеит. Иҳацәажәаз лажәақәа ирықәшаҳаҭуп абра инхо зегьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Акурорт аамҭазы агәабзиарахьчара аминистр Едуард Быҭәба Гагратәи Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭақәеи Пицундатәи ахәышәтәырҭеи дырҭааит. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҟны араион ахада Иури Ҳагәышь далархәны аилатәара мҩаԥган. Аҳақьым хада Индира Арсалиаԥҳа илҳәеит аҳақьымцәа рзымхара шыҟоу, аха уи азҵаара аӡбара иаҿуп. Акурорт аамҭазы нанҳәамза 1 инаркны ахәышәтәырҭахь даауеит ареаниматолог. Агәабзиарахьчара аминистр иҳәеит, ареспубликатә хәышәтәырҭа аҟынтәи аҳақьымцәа Гагратәи араионтә хәышәтәырҭахь раашьҭразы адҵа аҟаҵара инапы шаҵаиҩыз. Иара убасгьы иалацәажәеит ацхыраара лас абригадақәа рыцҵаразы азҵаара. Уажәы ахәышәтәырҭаҿы ҩ-бригадак роуп аус зуа. Пицундатәи ахәышәтәырҭаҿы агәабзиарахьчара аминистр идырбеит арентген ахьыҟарҵо ауада. Уаҟа аиҭашьақәыргыларақәа мҩаԥган Пицунда ахадара рымчала, аха уажәазы аппарат ықәгылаӡам. Аминистр иақәиргәыӷит иаарласны уи шроуаз. Иара убасгьы иалацәажәеит ахәышәтәырҭаҿы астационар аартра азҵаара. Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада Ҳаџьараҭ Шамба иҳәеит акоронавирус зыдбало аӡәы ахәышәтәырҭаҿы дшышьҭоу. Едуард Быҭәба игәеиҭеит акомпиутертә томограф, иара иҳәеит иаарласны аспециалистцәа уи атехникатә ҭагылазаашьа агәаҭаразы ишаауа. Иира амш азгәеиҭоит адунеитә зхаҵара зауз афизикатә теориа автор, аԥсуа ҵарауаҩ, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет адоцент Расим Камлиа. Расим Аркади-иԥа акымкәа аартрақәа дравторуп. Урҭ ртәы ланҵамҭаҿ дазааҭгылоит ҳкорреспондент Шьазина Ханагәыԥҳа. Расим Камлиа афизика иаҵаҵәаху амаӡақәа знапахьы иаазгарц зылшо дыруаӡәкуп. Имаҷуп ари аҩыза ахырхарҭа зцааиуа ауаа. Расим Аркади-иԥа иқәра шмаҷымгьы есымша аусура дазыхиоуп. Аиубилиар ира амш аҽны адныҳәаларақәа идикылоит иуацәеи иҩызцәеи изааигәоу ауаа ирҟынтә. Иахьа 75 шықәса ракәӡам изхыҵуа, 25 роуп ҳәа дахлафаауеит аиубилиар. Расим Камлиа инапы иҵиххьеит 40 инареиҳаны аҭҵааратә усумҭақәа, раԥхьатәи икьыԥхьит даныстудентыз. Раԥхьаӡатәи сусумҭа аинститут санҭаз скьыԥхьит. Аелектроника иазкын сыспециальность аҵара ахьысҵоз. Абри арадио иазку убри интерес исыман. Арадио хәыҷқәа схала снапала иҟасҵон, сазыӡырҩуан санхәыҷыз. Нас убри инаркны аинтерес скит, аинститутгьы сҭалеит, електроника иазкыз. Саналга ашьҭахь, Аҟәатәи афизико-технический институт аҟны аус зуан. Уажәы аус зуеит ауниверситет аҟны, електроника азы алекциақәа срыԥхьоит. Аханатә уахәаԥшуазар, иааҳакәыршаны адунеи уаҩы изеилымкаауа ишьақәгылоуп, аха уи ҭҵаауа уҿынаухар, зегь шымариоу убоит. Избанзар, адунеи зегьы еибаркны измоу афизикатә закәанқәа роуп, урҭ роуп зегь зхагьежьуа ҳәа азгәеиҭоит аҵарауаҩ. Иҳакәыршаны иҟоу зегьы иаҳа ибзианы еилукаарц азы иудыруазароуп иарбан хәҭаҷқәоу ишышьақәгылоу, убри удыруазароуп. Нас ауп ухы иаурхәартә еиԥш ианыҟало. Убри азоуп физика зегь реиҳа иреиӷьу занааҭуп, са сгәаанагарала. Расим Аркади-иԥа аартрақәа хԥа дравторуп. Раԥхьатәи зегьы иреиҳау амаҭәашьареи аҿагыла маҭәашьареи реицыҟазаашьа иазкын. Аҩбатәи аҟны иаарԥшуп Нильс Бор актәи постулат шиашам. Ахԥатәи атомтә бомба иазкуп. Лондон имҩаԥысыз аконференциа аҟны Расим Камлиа абри атемала иқәгылара аартрак иаҩызахеит. Уи хҭыс дуны иҟалеит. Аконференциа ашьҭахь Расим Камлиа еицырдыруа америкатәи ажурналқәа рҟынтә ашәҟәқәа изааит. Инеиҵыху иажәахә акьыԥхьра ргәы ишҭоу ала. Аԥсуа физик иазгәеиҭеит ҳаҭҵаарадырраҟны ари еихьӡара дуны ишыҟоу. Дара ибзианы ирыдыркылеит. Американтәи журнал уа ажәахә ҟасҵаанӡагьы ашәҟәы сзырҩит. Тезис иаҳа иашьҭоуп, икьыԥхьын, убри анырба, иаразнак исзырҩит ашәҟәы. Ажурналқәа ирацәаҩны исзыруа, 10 иреиҳауп иахьа ажурналқәа исзыруа астатиақәа насышьҭзарц. Аха иашьцылазаап, есымша аартрақәа ҟалаӡом. Нас аус анууа, акы-ҩба астатиа уҩуеит, ажурналқәа изҭаху рацәахеит. Актәи аҩбатәи аартрақәа рзы аҭҵаарадырраҿы зегьы иреиҳау Нобель ипремиа анашьаразы Расим Камлиа ихьӡ ҳәан. Арзаҳалқәа рацәаҩны иҩны, 2000 арзаҳал нарышьҭит. Убарҭ рҟнытәи 100 алырхит. Убра сусумҭақәагьы ақәшәеит. Аҵарауаҩ, афизик Расим Камлиа инаукатә усумҭақәа атәыла анҭыҵ изныкымкәа иӡыригахьеит. Уажәнатә ааԥхьара иоухьеит Англиа имҩаԥысран иҟоу аконференциахь. Дхәыҷы аахыс афизика амаҭәар бзиа избоз Расим Камлиа ихахьгьы изаагомызт, дандухалак иԥсҭазаара зегьы ари ахырхарҭа иадҳәалазаауеит ҳәа. Иахьа дышхәаратәы дыҟоуп, ҳатәылақәа жәпакы дырхысхьеит. Изанааҭ иабзоураны урҭ аныҟәарақәа гәаларшәагак аҳасабала дрыхәаԥшлоит аамҭақәа цацыԥхьаӡа. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректорати апрофессор-ҵаҩратә еилазаареи ииубилеи идырныҳәалоит агроинженертә факультет аенергетикатә система акафедра адоцент, афизик, академик Расим Камлиа. 40 шықәса инареиҳаны инапы алакуп аҿар реиҵааӡара аус. 25 усумҭа дравторуп. Расим Камлиа иколлегацәа изеиӷьаршьоит агәабзиара, агәалаҟазаара, аманшәалара, иара убасгьы инапы злаку аус аҿы аартра ҿыцқәа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргеит Леон иорденқәа ҩба ркавалер, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, агәаҭаратә палата аудитор Заур Адлеиба. Зыԥсҭазаара зегьы зыԥсадгьыли зыжәлари рымаҵ аура иазызкыз Заур Қыбеи-иԥа аҵыхәтәантәи имҩахь инаскьагаразы иаԥҵан аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи напхгара аиҭон аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа. Мрагыларатәи афронт ахь сиасит, избанзар, уахь иаҳа ашәарҭарақәа иаҳа ирацәан, амацәаз иҭакын. Уахь саниас, аҽныҵәҟьа Каскад ҳәа баталион командирс сҟарҵеит. Баталион дуун, 630-ҩык еибашьыҩцәа ыҟан абаталион аҟны. Уи аҵкьыс еиҳаз абаталион Аԥсны иҟаӡамызт. Ари Заур Адлеиба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аҵыхәтәантәи аиҿцәажәарақәа ируакуп. Мшаԥымза 1-азы иара иазгәеиҭеит аиубилеи ихыҵит 70 шықәса. Зышьҭахьҟа ааԥсарақәа рацәаны изхызгахьаз, аха заԥхьаҟа гәыӷрала иԥшуаз Заур Қыбеи-иԥа еснагь иҳәон иԥсадгьыли ижәлари рзы илшоз шыҟаиҵаз, уажәшьҭа имоу гәаҳәарак шакәу, фҩы-еихшара иаԥсоу ҵеицәаны рааӡара. Мышқәак раԥхьа Заур Адлеиба иԥа еиҳабы Урыстәыла аҵара далганы дгьежьит Аԥсныҟа. Ԥсуала ишаԥу еиԥш, аб игәы иҭан уи ахҭыс ауаа адгаланы азгәаҭара, аха дахьымӡаӡеит, иаалырҟьаны иԥсҭазаара далҵит. Дызхыҵыз аԥсҭазаарагь ус ихьанҭан, аибашьраҿ имариаӡамызт, аӷа хәымга ас иаҳҿалаз ҳаԥсадгьыл хәыҷ иҳамоу, исымпыҵах схалароуп, ихсырҵәароуп, иқәысҵароуп ҳәа данааз, гәымшәарыла аԥхьа игылақәаз, хымԥада, ргәы былуан, рыхшыҩ, рыԥсҭазаара зыхкыз иҵаулан ихәыцуан рыԥсадгьыл агәыбылра аганахьала еснагь. Иара убырҭ дреиуан, хымԥада, иҟаз аибашьра хҭысқәа раанӡа ахьынџьаџьагьы ҽаха гьежьуамызт. Арҭ амшқәа рзы Заур Қыбеи-иԥа иҭаацәа ироуеит адышшыларақәа. Заур Адлеиба ибзианы дырдыруан Аԥсны анҭыҵгьы. Кавказтәи аиашьара жәларқәа рҟны пату иқәырҵон. Аԥсадгьыл ахьчаҩ гәымшәа Заур Адлеиба ҳтәылаҿы дшырдыруа Чорный капитан ҳәа ауп. Ус ихьӡ зтәызгьы ақырҭқәа роуп, аибашьра анцоз ажәыларақәа рышьҭахь Чорный капитан иоуп ҳақәызхыз ҳәа ҿырҭуан ицәшәаны. Зыԥсадгьыли зыжәлари ргәы ззыбылуа, еснагь ауаажәларра аполитикатә хҭысқәа иргәыласу, даԥсуа иашоуп ҳәа ззырҳәоз уаҩын. Амцахара аганахьала иара апрезидиум еиҳабыс ахадас даман. Дунеихаан имҳәаӡацызт абри џьара, иара ииҳәоз ажәа, абри ицәажәашьа, ихымҩаԥгашьа, абри ауаҩы сынихәаԥшны иҿысаандаз ҳәа убас иуҳәаратәы дыҟан. Убриаҟара адипломат бызшәа иаҿан. Фҩык ахшара рааӡара мариаӡам, ақыҭанхараҿы аус уны, шьыжьымҭан арасҩы маҷк ибжьаӡам, 60 километр уцаны аара, аџьабаа даара иӷәӷәаны ибон, аџьабаа ихы дацәшәаӡомызт аџьабаа. Идырра, иҵара, иԥышәа убри ҳалеигӡон. Ииашан аус дазнеиуан, ҳәынҭқар хәаԥшышьала аус дазнеиуан. Иара ҳара ҳколлектив аҿ зегьы дҳаиҳабын, убырҭ зегьы-зегь ираҳәатәу, ишраҳәатәу дҳалабжьон. Дзықәгәыӷуаз, нас, ихәыҷқәа, убырҭ рыбзиара даламԥшӡеит, аха сара убыс сҳәар сҭахуп, Қьыбеевич, уара уҩызцәа, уара уколлегацәа, ҳара алшара ахьынӡаҳамоу ахәыҷқәа ҳнапы рыгҳажьӡом. Уи аганахьала уҭынчыз. Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан Заур Адлеиба Мықәтәи абаталион Каскад командаҟаҵаҩыс даман. Анаҩс дыҟан Мрагыларатәи афронт акомандаҟаҵаҩ ихаҭыԥуаҩс. Игәымшәареи аибашьра адәаҟны иааирԥшыз афырхаҵареи рзы Заур Адлеиба Леон иорден ҩынтә ианашьан. Аибашьра ашьҭахь аҭагылазаашьа ануадаҩызгьы Заур Қыба-иԥа активла дрылахәын аҳәынҭқарра аҩныҵҟа имҩаԥысуаз ауаажәларра-политикатә хҭысқәа зегьы. 2007 шықәса инаркны 2012 шықәсанӡа Аԥсны Жәлар Реизара апарламент адепутатс дыҟан. Хантәаҩра азиуан абиуџьети акредиттә еилакқәеи ашәахтәқәеи афинансқәеи рзы апарламенттә еилакы. Ҷлоутәи аокруг ахьӡала ҩынтә далырххьан Аԥсны Жәлар Реизара апарламент ашҟа депутатс. Убрагь иара иааирԥшуан иҟәыӷара, иаԥсуара. Абарҭ зегьы-зегьы азгәаҭан, иахьа, уажәааигәа аҳәынҭқарра еиԥҟарала ианашьан иара Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи анаӡара. Иара уажәы аҳәынҭқарра планқәас иаман абарҭ аҩызцәа, ҳамҭақәа занашьаз, хыбрак, ҳәынҭқарра хыбрак аҟны еизганы ҳамҭақәа рырҭац, аха иахьа иҟалаз аҭагылазаашьа иахырҟьаны, нас иҳаӡбеит иахьа аҭаацәара ирыдмаҳҭарц абри ианашьоу Ахьӡ-аԥша ахԥатәи аҩаӡара. Заур Қыба-иԥа аҵыхәтәантәи имҩахь днаскьаргон аибашьҩы ишиқәнаго еиԥш. Амитинг аҿы иқәгылоз иазгәарҭон дахьыҟазаалакгьы, дызҿызаалакгьы Заур Адлеиба еилагарада дзықәныҟәоз аԥсуа ихымҩаԥгашьа иара изы зегьы ирыцкны ишыҟаз, иаамысҭашәареи иҭышәынтәалареи ишизааигәанатәуаз ауаа. Заур Қыба-иԥа ҳара ҳаиашьараҟны дыԥхьагылаҩны дҳаман. Даараӡа ҳаиқәгәыӷуан. Ҳацәгьа ҳабзиа зырҽеиуаз. Агәамҵра уақәшәар, рҽеишьа дақәшәон, абзиа уақәшәар, ус ирҽеиуан. Иажәа ҟәышын, днаган, ҳизхәыцуан, дыԥхьагылаҩны дҳаман. Заур Адлеиба 71 шықәса дырҭагылан. Заур Қыба-иԥа дыздыруаз зегьы ргәалашәараҿы даанхоит афырхаҵареи аиашареи дырҿырԥшыганы. Алиас Корсаиа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа зыԥсҭазаара иалҵыз Заур Адлеиба иҭаацәа дрыдышшылеит. Заур Қыба-иԥа атәыла дапатриотын, иман ихатә граждантә позициа. Иԥсы ҭанаҵы иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ иуан. Заур Адлеиба дыздыруаз зегьы рзы наунагӡа ргәалашәараҿы даанхоит ҳәа аҳәоит адышшылараҿы. 89 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу, Аԥснытәи АССР зҽаԥсазтәыз азиндырҩы, аиустициа абжьгаҩ аиҳабы Сергеи Дгәыжә-иԥа Бганба. Занааҭла дзиндырҩын, далгеит Саратовтәи аинститут. Аус иухьан Аҟәатәи апрокуратураҿы усҭҵааҩыс. Аамҭақәак рзы дыҟан Аԥснытәи АССР апрокуратура аусҭҵааҩ еиҳабыс, Аԥснытәи АССР апрокурор ихаҭыԥуаҩыс. Аибашьра ашықәсқәа рзы Аԥсны апрокурор хада актәи ихаҭыԥуаҩыс дыҟан, анаҩс ицхырааҩыс. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы аус иуан Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ашьауӷатә ус акафедраҿы. Инаҳагӡоит ҳҭыжьымҭа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиаҿы изаамҭанытәиу апрезидиум аилатәара мҩаԥысит. Уаҟа академиа иаҵанакуа Аԥсуаҭҵааратә институти, аекономикеи азини ринститути, аԥышәаратә патологиеи атерапиеи ринститути рҿы аспирантура ахырхарҭала аквотақәа шьақәырӷәӷәан. Иара убасгьы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа аекологиа аинститут адиректор иалхра мҩаԥысит. Маӡалатәи абжьыҭирала аекологиа аинститут адиректорс далхын абиологиатә ҭҵаарадыррақәа ркандидат, Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа ҳаҭыр зқәу адоктор Роман Саид-иԥа Дбар. Иара убасгьы апрезидиум аилатәараҿы уи иалахәыз еиуеиԥшым азҵаарақәа рзы аӡбамҭақәа рыдыркылеит. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апресс-маҵзура. Аҳҭнықалақь ашколқәа афизика маҭәар зҭиуа арҵаҩцәа Аҟәа аӡфымца астанциаҿы апрактикатә лекциа рзымҩаԥган. Уи еиҿкаан Аҟәа ақалақь аҵараусбарҭа имҩаԥнаго аԥхынтәи ашкол аҳәаақәа ирҭагӡаны. Афизика арҵаҩцәа рзы алекциа даԥхьеит Аҟәа аӡфымца станциа атехникатә директор Резо Занҭариа. Иара аӡфымца станциа ҳаамҭазы ишеиҿкаау атәы рзеиҭеиҳәеит. Арҵаҩцәа азҿлымҳан аӡфымца станциа аусура еиԥҟьар, уи иахылҿиаауа ауадаҩрақәа. Ари ахырхарҭала аспециалистцәа ҳагуп. Уи азы дара ааӡатәуп, идырбатәуп, аха раԥхьаӡа иргыланы иҳамазароуп аҿар афымцамчхара аус иазҿлымҳау, иҳәеит Резо Занҭариа. Арҵаҩцәа алекциа адагьы Аҟәа аӡфымца станциа иахьаҵанакуа аныҟәара рзеиҿкаан. Уи атехникатә директор Резо Занҭариа идирбеит астанциа амузеи, амчхара аазышьҭуа амаругақәа аус шыруа, ирзеиҭеиҳәеит астанциа ааха анаҭаз инаркны иахьанӡа ицоз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ртәы. Ихыркәшахеит Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь игәаларшәаразы ахраҿа агаразы ахацәа рыбжьара амҵәышәымпыл азы 11-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Уи хәымш имҩаԥысуан. Атурнир алҵшәақәа рыла актәи аҭыԥ ааныркылеит Ростовтәи акоманда «Шахты». Аҳамҭақәа ранашьара ацеремониа иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба. Шәахәаԥш анаҩстәи анҵамҭа. Аҟәа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь игәалашәаразы ахраҿа агаразы имҩаԥысит амҵәышәымпыл азы ахацәа рыбжьара 11-тәи жәларбжьаратәи атурнир. Аусмҩаԥгатә еиҿкаан Аԥсны аҿареи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилак ахадареи амобилтә еимадара А-Мобаили рыбзоурала. Аартра ацеремониа иалахәын Аԥсны аҿареи аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилак ахантәаҩы Џьамал Гәыбази, Аԥсны иҟоу Россотрудничество ахаҭарнак Дмитри Федотови, амҵәышәымпыл азы афедерациа ахада Ерасҭ Агәмааи, абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ Џьансыхә Гәыбази, Аҟәа ақалақь ахадара аҿареи аспорти русқәа рзы аилак ахантәаҩы Ельза Ҳагԥҳаи Сергеи Багаԥшь иҭаацәа. Имҩаԥган акьанџьҭаԥсара, уи алҵшәақәа рыла аиԥылара аадыртит амҵәышәымпыл азы Аԥснытәи еизго акоманда ахәмарыҩцәеи Волгоградтәи аспортсменцәеи реиԥылара ала. Аҳәаа нырцәынтә атурнир рҽаладырхәит быжь командак. Урҭ Донецктәи Жәлар Республика, Ҟарача-Черкесск, Краснодар, Ростовтәи акомандақәа ҩба, иара убасгьы раԥхьаӡа акәны Аԥсныҟа иааз командоуп Санкт-Петербургтәи акоманда. Нас акомандақәа даара иӷәӷәоуп, акомандақәа. Донецк ааҳрыԥхьеит, иааит, гәахәарыла, урҭгьы есышықәса рхы аладырхәуеит ибзиа ирбаны. Ҳара иҳамоуп акомандақәа хԥа, 11 шықәса аахыс аара иаҿу. Убырҭ Краснодартәи акраи аҟынтәи, Славянск ҳәа ҳзышьҭоу, Волгоградаа, нас Черкесаа. Атурнир аӡбаҩ хадас даман Алада Урыстәыла аолимпиатә академиа раԥхьатәи ахада ихаҭыԥуаҩ, Аԥсны зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара занашьоу Александр Банников. И каждый раз соревнования проходят на очень высоком организационном уровне, привлекают зрителей, вызывают большой интерес у игроков, у публики. Ари атурнир аҟны иҟаӡам иаиааиз, мамзаргьы иаҵахази акоманда ҳәа, аха ус шакәугьы ахәмарра алҵшәақәа ирыбзоураны актәи аҭыԥ иаԥсахеит Ростовтәи акоманда «Шахты», аҩбатәи аҭыԥ Славянсктәи акоманда, арыӡны иаԥсахеит Волгоградтәи аспортсменцәа. Аҟәа ақалақь ахада атурнир аӡбаҩ ахада ҳамҭас ииҭеит Сергеи Багаԥшь исахьа зну арыӡнытә ԥсар. Атурнир иреиӷьу ахәмарыҩцәа ҳәа иалкаан Валери Маган Волгоградынтә, Фиодор Шипарцев Аҟәатәи акоманда ахәмарҩы, Николаи Откидач Ростовынтә, Витали Гизеи Славянсктәи акоманда ахәмарҩы. Адица Саӷариаԥҳа, Ельдар Дамиров, Лилиан Маршьан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб инапы зҵеиҩыз адҵа инақәыршәан, Кәырбан ныҳәа ԥхынгәымза 9 асабша иахьақәшәаз азы ашәахьа ԥхынгәымза 11 ԥсшьара мшны ирылаҳәоуп. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 7 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиоуп, уахынла 17-22, ҽынла 25-30 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 24 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Иаарласны аефир ашҟа еиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.